Dices que eres la bandota, que eres bien rock and rollero. Y se te nota tu tremenda matota, todo lleno de tatuajes, y luego hasta traes aretes. Tu camiseta de Metallica, quien te viera pensaría que eres una estrella de rock, pero nadie imaginaba la neta. Achis, achis, los mariachis, ¿por qué esta guitarra suena? O más bien, ¿por qué yo la puedo escuchar? Y si yo la escucho así, ¿los demás también la escucharán como yo o diferente? Ah, no ma. ¿Y si una guitarra se toca sola en el bosque, esa guitarra existirá o no? Bueno, no, ya me estoy desviando. ¿Qué transita la bandita? ¿A poco no tocó bien chido la guitarra? Ah, como que ñoño, si soy el chavo, mijos. Bueno, en este video vamos a hablar sobre la acústica, que es cómo funciona este instrumento musical, ¿no? La acústica es una rama de la física con la cual podemos estudiar el sonido. Proviene del griego y significa oír. La acústica se encarga, como ya les dije, del estudio de los sonidos. El sonido lo podemos definir como una onda mecánica la cual viaja a través de algunos medios. Estos medios pueden ser sólido, líquido o gaseoso. Algunos ejemplos de la propagación de estas vibraciones en diferentes tipos de medio pueden ser, por ejemplo, cuando tus vecinos están peleando en la pared de aquí a un lado, tú puedes escuchar cómo se están diciendo de cosas y aventando los sartenes y que no sé qué, y que tú me dijiste, y que yo te dije, y que bla bla bla. Esos sonidos atraviesan las paredes de tu casa, aunque están hechas de un material sólido, y tú los puedes escuchar y te puedes enterar de todo el chisme. Otro ejemplo de la propagación de estos sonidos en medio líquido, por ejemplo, puede ser cuando se comunican los delfines. Los delfines y otros cetáceos emiten sonidos que viajan a través del agua y se pueden comunicar con otros animales. Y el ejemplo más usual pues es como nos comunicamos siempre, ¿no? De forma hablada. Cuando nosotros hablamos, este sonido viaja a través del aire que está en estado gaseoso y así tu compita te puede escuchar. Algunos de los sabiondos que empezaron a estudiar el sonido pues fueron algunos griegos. Por ejemplo, Pitágoras. Pitágoras decía que el sonido era una proporción de la naturaleza que podíamos escuchar con nuestros oídos. Posteriormente llegó otro sabiondo llamado Aristóteles. Aristóteles se encargó más que nada de seleccionar pequeños rangos de estos sonidos y decir que cada uno de estos rangos pertenecía a una parte de la naturaleza en sí, lo cual ahora conocemos como las notas musicales. A su vez, la acústica tiene diferentes ramas. Una de estas ramas es la arqueoacústica. La arqueoacústica se encarga de los sonidos producidos por reflexiones dentro de diferentes recintos que construyeron hace miles de años. Otra de las ramas de la acústica es la acústica física, la cual podemos hacer modelos matemáticos y modelos físicos de recintos o de otras cosas que podemos simular haciendo funciones senoidales, por ejemplo. Otra de las ramas es la bioacústica, que se encarga de la audición o producción de sonidos de los diferentes animales. Esto para hacer una clasificación taxonómica de las especies y para ver cómo es su comportamiento de acuerdo a los sonidos que están emitiendo. Y así también tenemos la electroacústica, la acústica musical y la acústica fisiológica. Cada una de ellas es muy importante debido a que estudia diferentes partes del sonido y cómo nos involucramos los humanos con estos sonidos. Una de las regulaciones que involucran la acústica es precisamente la contaminación acústica, o sea, la contaminación por sonidos excesivos. La intensidad del sonido se mide en decibeles, por lo cual hay diferentes tipos de dispositivos llamados decibelímetros, los cuales miden esta intensidad y nos dicen qué sonidos son más intensos o más fuertes que otros. La contaminación acústica trae consigo bastantes problemas, especialmente para los humanos y demás seres vivos, ya que pueden alterar tu estado del sueño, te puede dar migraña, pérdida del oído, irritabilidad,
entre otros padecimientos, solo por estar escuchando sonidos a muy alta intensidad. Lo máximo permitido en decibeles en la Ciudad de México son 55 decibeles y, por ejemplo, en los sonideros que ponen allá en tu colonia, estos sonideros superan por mucho los 300 decibeles. Y si superas este máximo de decibeles, podrían arrestarte hasta por 24 horas. Una buena forma para llevarnos bien con todos nuestros vecinos es no superar este máximo de decibeles, que son 55, y pues aunque ya te compraste tu bocina Bluetooth, pues no subirle tanto porque podrías molestar a alguien más y además estás dañando tu sentido de la audición. Déjanos aquí en los comentarios qué te pareció este video, y si quieres etiqueta a las personas que siempre se paran en las mañanas a poner su música a todo volumen y despertar a toda la colonia. Diles que no se pasen de lanza, que lo permitido es 55 decibeles y si no, pues les vas a mandar a la tira. Así es que ya sabes, canalito, también déjanos de qué otros temas quieres que hablemos aquí en tu canal de Cienciañera.